Dyma Gethin Pyrs. Saer creadigol sydd am greu pob math o bethau defnyddiol, yn arbennig ar gyfer y lle. Mi fydd o'n ailgylchu ac ailbwrpasu. Palets. Fydd hwn yn brosiect sydyn a fyddai wedi gwblhau o mewn awr. Gallwch chi roi hwn yn y stafell fyw neu yn yr ardd. Wbeth sy'n handi i chi roi eich baned arno fo. Heddiw yma, dwi'n mynd i fod yn gwneud bwrdd coffi bach syml. Reit, dyma ni balet yma, mae'n ddau ohonyn nhw, fel chi'n gweld. Mae hein dipyn llai na arfer. Gallwch chi gael hein o lle fatha printers, nhw reit gry hefyd. Job yn gyntaf ydy torri'r strips yma i ffwrdd a tynnu'r blocs yma fama. Wedyn, yr unig beth dwi eisiau gwneud i pigo'r yn orau, dwi'n mynd ar hwn, mae'r edges bach yn gam. Fel chi'n gweld, dwi wedi tynnu'r cefn i gyd, y blocs. Wedyn, dwi wedi sylwi, mae hein i splitio ar ei drwg, so beth dwi'n mynd i wneud? Dwi'n mynd i newid hynna am rei oddi ar y palet arall. Achos bod y staples yma mewn cyflwr golew, maen nhw'n mynd i fewn o'r ei tawd, dwi eisiau tap bach iddyn nhw. Reit, na fo, y top di orffen wan. Mae'n bach o gap fan'na, ond dwi'n llawer o bwys. Dwi'n licio fo'n llai, ond y rheswm ydy, dwi wedi eisiau fo'n flush efo'r ddau gwydyn yma. Nesa yma, dwi'n eisiau mesur yr ochrau, so mae hwnna'n 5.30 a hwnna'n 5.30 fed. Dwi wedi rhoi coedyn ar y gwyneb yna fel yma, jyst i guddiad yr edges, achos mae bach o fler. Dwi eisiau trio cael hwn yn flush efo top y coedyn. Mae'r bod ma wedi cypio bach, ond ar ôl fi sgriwio fo, dwi'n gobeithio wneud o dynnu sgwar. No, box. Plan nesa di wneud yr traed iddo. Fel arfer, mae Bwrdd Coffi tua 400 ml o'r llawr at y top y bwrdd. Dwi'n mynd i dorri hein at tua 380. So beth dwi'n mynd i gychwyn di rhoi un yn bob cornel ola. Wan, mae eisiau sgrifio'r coesau bach yma at y rei llydan yma, jyst wneud siŵr bod nhw'n sgwar. Fel maen nhw'n dweud, mesur dwywaith, torri unwaith. Reit, mae hein di torri'n berffaith ola, flash neis. Dwi'n rhoi y bracing ar fama wan. Ac ar hynny wedyn, dwi'n mynd i rhoi shelf. Fel bod chi'n gallu rhoi magazines neu llyfr neu papur rhywbeth. 6, 9, 3. Dyma'r silffoedd. Dwi'n gwneud 4 o hein. Achos dwi'n meddwl bod yr effaith bod na fwlch yn rhwngthyn nhw, ydych chi da. Achos bod yna lot o le, jyst rhoi nhw ar angl yn hytrach rhoi nhw sgwar. Job done. Cyn i chi ddechrau sandio, gewch chi siŵr bod chi'n gwisgo masg. Sas gen chi ventilation rhy da. Efo, bwrdd coffi di orffen o'n. Amser panad i fi, dwi'n meddwl.